Bwskangni Osa mwtaino kitingwi Kailashaharni joto club ni adongno twi kaisa kokchabo achuklaikha hapang naikolnairok. Asalni kokchap sangrong sal sarigo Kailashahar Purbo Porishod Conference Hall nogo songchajakha. Asalni kokchabo manjakha Kailashahar Purbo Porishod ni Chairperson Chopla Rani Debrai, Vice Chairman Nitish De, Unakoti Hangkorpha Uttom Kumar Chakma, Unakoti Hangkorni Police Super Kanta Jahangir, Kailashaharni bwkhakstepha Pradip Sarkar, bwkhakstini SDPO Chandan Shah, Gurunagar Block ni BDO Rameshwar Chakraborty khobwi juda juda tangbidini tangphangrok. Asalni kokchabo bwskangni Osa mwtai kwchang kwchang khe paithakna bagwi no hapang naikolnani phaisingtwi obo hai khe luajimung naharjakha. Kok sathani salaijakha, horni jorao mungsa rang thumwi manglak eba chanda thumwi manglak, lama block khaiwi mwtai khlai manglak khobwi juda juda raidarok khawi rijakha. Aswk simi ya saltham mwtaini jorao Kailashahar auli gwnangwino CCTV camera bo thepajaknai. Kokchap paimani yagulo Unakoti Hangkor Police Super Kanta Jahangir tei Kailashahar Purbo Porishod ni Vice Chairperson Nitish De koktwma thani bwskang kok sawi khwnarikha. कुछ डिसीजंस लिए गए हैं, जैसे no parking area कौन सा होगा, ट्रैफिक की क्या सिचुएशन होगी, पुलिस का डिटेलमेंट क्या होगा, कहाँ कहाँ पे फिक्स पिकेट बनेंगे, सीसीटीवी कैमराज कहाँ लगेंगे और foot patrolling, vehicle mobile, ये सारे पॉइंट्स जो है वो डिस्कस हुए हैं law and order के हिसाब से। बाकी कुछ लाइन डिपार्टमेंट्स के जैसे लाइट की व्यवस्था सही हो और बैरिकेड्स वगैरह सही तरीके से बने, तो ये पॉइंट जो बाकी डिपार्टमेंट्स के लिए गए हैं। ये पूजा का जो 3 दिन है, तो ये no entry time का टाइम कितना है? तो अगर भीड़ ज़्यादा होगा तो পুজোকে কেন্দ্র করে এই বছর কি কোনো কোভিড গাইডলাইন মানতে হবে কি আমাদের? সবাইকে তাদের যে মানে ফ্রি ভ্যাকসিন যেটা দেওয়া হচ্ছে ঠাকুর, সেটাকে দেওয়ার জন্য সবাইকে অনুরোধ করা হচ্ছে।